Come prick. You know say you dey do like say you get sense. Valentine dey come, is in 3 days. If you like, buy suya finish with your money or send am money, send am phone. The gift wey you wan give am, go give am. You hear? Toto you no see. That day, all your mates go dey do ta ta ta. Only you wan go dey house, you no go see Toto. Every human being wey get sense know say Valentine Day, na dem dey exchange gift. And see something, you are not going to send transport fare on that day. That woman must come, enter Uber, thief money, go and rob, go and do whatever you want do. Take go the man house. You the man, if she get say she no fit come, pack your bags. Make she get place where she for receive you. Go her house. You hear me so? That day, na una go exchange the gift and many, many other things go dey exchange. Not for mugu. I no want you after Valentine. Amaka send you transport, you no come. Carol, I give you money, you no come. You say ma post your gift come for you. I don post am now, I no see to. So na so I no want hear nonsense. You hear me so? If I see any video like that, I dey come for you, come shook am for your eye. Even mumu know say that day. See, even girls wey never buy something before for their life on Valentine Day, dem dey buy boxers, buy chocolate, buy play game, abi wetin una dey call am, PlayStation, buy all these things, give their man. Not for mugu for any man. I no want hear nonsense. You dey hear me so? I just say send it to me now. When you send it to prove that you love me, see, you no let God punish you on Valentine Day. That day, if you no see Toto because of your stupidity, na God punish you that day. You feel me so? No try am. Come my house, we exchange gifts and many, many other things. Na prick and Toto day. No let anybody deceive you. Say, oh, it's not only Lovers Day. You can buy something for your mom, buy for your mother. We know everything around us is speak volume. Say na prick and Toto day. You understand me? So prepare yourself, prepare your prick. Madam, prepare your Toto. From now, dey take things wey go make your Toto smell fresh. Because that day, some men, na that day, they really want knack Toto, they really want lick am, they really want suck am, they want chop am. They want make you sit down for their face on that day. That day get exception. You dey feel me? It's na special day for many couple. We dey arrange, dey ready, dey wait Valentine Day, say na awulo na die, na be that day. You dey feel me? So prick wey never do before, na that day you dey do am. So ready, no let anybody chop your suya before Valentine. Now, na make you just dey stingy. Just dey selfish. Dey hawk am follow everywhere. Just dey tell people say everywhere tight, everywhere tight, everywhere tight. Any girl want gift on Valentine Day, baby. You dey feel me so? She'll give you your own. You collect your, you give her her own. With other many things. Prepare your bed and your prick. That day na die. You dey feel me so? Correct. I no want hear nonsense. Come Toto, tip for you to enjoy this Valentine. You understand me so? No time. Number one, no off light if you dey collect prick. You need to dey see wetin dey enter your mouth and wetin dey enter your Toto. If you no off light, take collect gift. No off light, take collect prick. Number two, the one wey I no come like for inside. They go tell you say, suck body enter inside, the prick dey enter your Toto. E go make your Toto tight. If the guy dey put am, e go force. Na scam. See, ask any Benin person wetin this thing be. Uhe to rihan. Uhe dey rihan like pounded yam. If you get better prick inside, if you enter, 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 e go start to dey rihan. Ask anybody wetin that thing mean. I no fit explain to you. You dey feel me so? No get problem say your Toto wide. Na so this one you need to push body enter inside. Anybody wey tell you say make you push body, make you tight your body when they dey put prick for your Toto, just know say that person no dey reach orgasm. They no sabi come. They no know wetin be come. See, we dey knack, make we for release, make we for free, make we for come. Why you go dey suck inside when you want come? You understand me? That means the person wey dey talk that thing no even know wetin dem dey talk. You dey feel me? Number two, you need to dey on top. You need to do this Valentine knacking, make you take save yourself and your life. You dey understand me? So many people get favor for Valentine Day. Na they take dey marriage today, e.g. myself. You dey feel me? You got to knack. Na here you want for show your talent. You understand me? So correct. Maybe before this video end, I go position the style for you where you need to do some exercise wey go strengthen your leg, make you for fit dey on top. If you be woman wey dey dey on top, you no dey stress man. Oga, abi na madam. This guy, he too go marry you if he know say you dey find husband. You dey feel me so? Correct. I'll position the style for you now. Then I'll come tell you the other one. Na im be this. You kneel down like this. Straight. Okay, see here. You kneel down. You can't rest on top of this. You see am? Your body no touch am o. But if you know say you fit make your body touch am, no need. Just stay like this. See me? I stay like this. You see am? And you go like that. You see that? No worry, I wear pants. You stay like that. You know where you for dey feel am? Here, here, and here. Everywhere go dey hot you. It's gonna help you, baby. You stay there. Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out, and you'll be fine. If you see say you tire, you come back. You see am? Knack to secure your position. No time.